Hello, liebe Leute. Welcome back to my channel, Unique German Learning with Rashmi. In our previous video, we have learned about regular verbs. Now, in this lesson, we are gonna learn irregular verbs. Lektion 14. Lektion 14. Unregelmäßige Verben, which means irregular verbs. Again, unregelmäßige Verben, which is also known as starke Verben, which means strong verbs. Verbkonjugation, which means verb conjugation. Each and every verb is structured with verb stem and endung. Verb stem plus endung. As we know, in regular verbs, verb stem doesn't change, but in irregular verbs, verb stem changes in certain cases. But the changes take place with only do and ARSC. These are the general rules of verb conjugation in present. Conjugatio im present, which means conjugation in present. Ish takes always E ending, as we know. Ish verb stem plus E. Do verb stem plus ST. RSC verb stem plus T. Wear verb stem plus EN. Ear verb stem plus T. ZZ verb stem plus EN. These are the cases where verb stem changes. So sometimes E changes to I. The next case is where E changes to IE. Next case is AU changes to A umlaut U. Again, next is A changes to A umlaut. And the last case is I changes to EI. Let's begin with a detailed study of these cases. First case is E changes to I. For example, helfen, which means to help. Helfen is irregular verb. You can see help is verb stem and this E changes to I in cases of do and ARSD. Helfen means to help. Ish, helpful. The normal one conjugation, do, hilfst. Here you can see this E changes to I, hilfst. ARSD, hilft. The ending is same but the verb stem changes. Wir helfen. Ihr helft. Sie helfen. Okay, the next example is essen, which means to eat. Ich esse. Ich esse. Du isst. Here you can see verb stem changes. E changes to I, and as we know, most of the time we replace double S with SZ. Here you can learn either double S or SZ. Both are correct. You can write ist in double S form or in SZ form. Next is ARSZ. Again, ist. Wir essen. Ihr esst. Sie essen. So, before moving ahead to the next case, let's practice some more examples of case first. Geben, which means to give. Geben. Ich gebe. Du gibst. Again, du gibst. Sie gibt. Again, sie gibt. Wir geben. Ihr gebt. Sie geben. Next is sprechen, which means to speak. Ich spreche. Du sprichst. Again, du sprichst. Sie spricht. Again, sie spricht. Wir sprechen. Ihr sprecht. Sie sprechen. Next is vergessen,
which means to forget. Ich vergesse, du vergisst. Es sie vergisst. Again, du vergisst, es sie vergisst. Wir vergessen. Ihr vergesst. Sie vergessen. Next is nehmen, which means to take. Ich nehme, du nimmst. Here you can see M replaces H. Du nimmst. Not only E changes to I, but H also changes to M. Es sie nimmt. Wir nehmen. Ihr nehmt. And sie nehmen. Sie nehmen. Here you can notice very clearly that the changes which occurs are only takes place in du and es sie. So let's move to next case. E changes to IE. So first example is lesen, which means to read. Ich lese, du liest. Here you can see E changes to IE. Du liest. Es sie liest. Again, es sie liest. Wir lesen. Ihr lest. And sie lesen. Next is sehen, which means to see. Ich sehe. Du siehst. Again you can see the change. E changes to IE. Es sie sieht. Again es sie sieht. Wir sehen. Ihr seht. Sie sehen. So the next case is where AU changes to A umlaut U. The example is laufen, which means to run. Ich laufe, du läufst. Again, du läufst. Please take care of the pronunciation part here. Es sie läuft. Again, es sie läuft. Wir laufen. Ihr lauft. Sie laufen. Next case is where A changes to A umlaut. First example is fahren, which means to travel or to drive. Ich fahre, du fährst. Again, please take care of the pronunciation part. Du fährst. Es sie fährt. Es sie fährt. Wir fahren. Ihr fahrt. Sie fahren. Next is tragen, which means to carry. Ich trage, du trägst. Du trägst. Es sie trägt. Wir tragen. Ihr tragt. And sie tragen. Let's do some more examples of this case. Waschen, which means to wash. Ich wasche, du wäschst. Es sie wäscht. Wir waschen. Ihr wascht. Sie waschen. Ich wasche, du wäschst. Es sie wäscht. Wir waschen. Ihr wascht. Sie waschen. Next is laden, which means to load. Ich lade, du lädst. Es sie lädt. Wir laden. Ihr ladet. Sie laden. Fangen, which means to catch. Ich fange. Du fängst. Es sie fängt. Wir fangen. Ihr fangt.
ZZ, fangen. Wachsen, which means to grow. Wachsen is something similar with waschen, but waschen is to wash and wachsen is to grow. Ich wachse, du wächst, es sie wächst, wir wachsen, ihr wachst, sie wachsen. Last cases where I changes to EI. Example is wissen, which means to know. Ich weiß. This is an exception where changes occurs with ich also. So, ich weiß. Du weißt. Again, du weißt. Es sie weiß. Please notice the change. Here, ich doesn't take any ending, and as sie also have no ending, so these both are exception here. Wir wissen, ihr wisst, sie wissen. Again, ich weiß, du weißt, es sie weiß, wir wissen, ihr wisst, sie wissen. Hope you understand well. Please like this video. Please do subscribe and share this video. Thank you so much.